Naharsola Rongbong Terang ME School boundary wall lapen gate kasamar kasa-oi. Karbi Langpi aroi along kethitang arpum kelongpon. Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Naharsola Rongbong Terang ME School along boundary wall lapen gate kasamar akili kesa-oi thektik. Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen quality education kepamanponji aphan akemang pen school along kenangsotnei boundary wall lapen gate kaselam toilo. Bonta contractor Mongol Sing Rongpi Langkhang Duarbagori asor aning keho ajok boundary wall kasemar vek nangji ateng semar ponpedet. Lapen gate abang seta aron ateng penle kasemar kalidet ajok chiklo ejon angbongsi chehek-et ke contractor amethang ale kacho-en kalite thangnat jong athai avelo. Athema boundary wall abangke SMC President akehai Darwin Tisso lapen SMC Executive Member Kangbura Ingti pen nangkethandun ateng ke 150 meter si semar nangji adim 120 meter si klem ponchot. Contractor Mongol Sing Rongpi aphan akoi pipon. Anparta arlong kepipon anta kethengtang kali lapen angsong anat lintel kepipon ta ave. Lasonthotsi gate kasemar asai ta kasa-oi thektik ajok nujok mate post pen chehek-et si kro-etlo. Laso ateng pulote osomar atum adung arai kejui aphan anta kaphere meme ang-ang si dokoklo. Lasi prapjin pen authority atum kelang chari pen kechokche amonit aphan kangsaiji aphansi cheroktok arat atum pen kachiningri padopon. Nilip pen Kolom Sing Teron report, News 18 Diphu. Kipu ke pudunlo seta, pudun mane pupe, hala bang bhari bhari amonit si ke-et ajak akam keklem ke mistri chevan det mati. Bang gari pen agate vanlo, anke dak logailo, pu arum ita bikang amat bikang koklo. Anke hopta isi na pisi la headmaster along si ploklo bon. Lapen aphi ke klo vanglo. Lapen labangso school along headmaster amen chini ma? Amen ke Hala inut bang Musum Hazarika. Headmaster. Headmaster kali lagi. Headmaster Goswami pu, Goswami pu amen kote chini. Ahem ke Mulpani. Ahem ta chini. Labangso gate konat asor tong nangpuna ingen nangli chinidun ma? Contractor. Lo. An, itum ni dak kam keklem along aphuthak neli pudam pu abang ke la kam en itum ni mistri atum abang tame kam keklem abang me-o-e. Athe neli me-o-e pu pudam pu abang ke, nelitum itum ni kethandun alam anta hetame nelitum aphan abang ke alam la-an respond mane nang-en ponpe ya he. Nelitum thandunlo itum ni la angsong la rod pisi la bhim abang ke chor pame kanangji lapen hala gate kabonai hetame lata pudunlo arum abhim ta rakre ke lata rak nangji pu ya la nelitum abang pudun abang ke he. Hetame lata me la itum ni aher mistri abang pulo nangne lake, agate tame bihekji apot la-an ta musbut lo pu ya la. Anke nelitum tame mane thekthedet tame nelitum ta ho dak pen mistri akam si klem mati di. Apotsi neli abang masabo hondek le he. Laso akam keklem abang ke me-o-e. Athe hala arlong do hetame kethengtang ne kada kali. Lasi. Monit akai along elekha chipu thekthe, kopi kosonlone komantu apor tong kithi pone madu ta chipu thekthe. Sonsi, Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency kaparlo Idanbari Porthip Ingti arong amekar karlitang Singnot Ingti pini Paipai isi Durmi arni Karbi Anglong aroi Hongkram alongsi karlitang Singnot Ingti abang arpum longponlo. Hapu asopo Mensing Ingti ahin pen kaningjepon ateng ke alanglitum a-ong ahem aphu kachurot akeso kachelangdam pen kopi koson pen tong kepholone thangnat ta chininedetlo. Lapen haladak kedamvek ahem adon arap atum pen pherangke athengno nangchethandun ateng ke Karlitang Senot Ingti alangli aphu kachurot kedokok pen ajok keso nangchelangponlo. Lapente alangli Karlitang Senot Ingti keso nangkachelangbom ahut alangli kopi koson tonglone ajo porphai 3 pen abang avedet amatsi kedamtang 30 Jakhong Phomkuru arni pen kedanglok pini Paipai Sidurmi arni pini an nithom plengsi adon arap atum pen asopo Mensing Ingti atum ribom ribom pen pini arni alanglitum birta charjulong pen Karlitang Senot Ingti abang arpum Hongkram alongsi do pu pen adim an pale dunsi chethekponlonglo. Lapen Bothatlangso raikom sakhi atum pen cheparidengponlo. Borthol pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. La nangli ong hem pen komantu si kave pulo labangso nangli sarbura abang ke? Dobbar pu ne, Hombar pu ne. Pini along ke netum ta rong ajo keri. Langtuk lung pu agam longle mati. Ajo pen si, ajo pen si, mane la Miya arong kethek thari ri re lo. Ki munar lo ta nangri la. Ki dang nangthan nangri. Bal, bal. Ko alam ke aphu chorot nangchelang si vang lo he. Amat ajo ta an chorot pelo. Lim man lak man yang klip lo he. Baji 3 along apor bang thut thut ma. Thek-un dilo nangtong dam ni nangtong. Amat nelitum abang ke mane hera kedam, toilet kedam si tim he. Mat angvak anta baji 10 along ta vang dan. Purial along ta phone pen pachethan pachinilo. Amatsi atum abang ta vangve pulo he yo. Ma mondir dam jatlo, ko ber si dam. Ma tumi nalo chinilo, pinalo chinilo pini. Non dam ladak theklong si, le thang nilo pu chinilo. Tangte nangli hem komantu arni si alangli kevanglo nangli hem abang? Honibar da. Honibar. Kave ke pini pen ko-anlo alangliphan keri ke nanglitum ma? Atumi pini. Atumi pini.